El tigre, majestuoso y poderoso, esconde datos maravillosos. En primer lugar, es el felino más grande del mundo, alcanzando hasta 3 metros de longitud. Además, posee una fuerza impresionante, pudiendo derribar presas que superan su propio peso. Pero su habilidad de salto es aún más sorprendente. Puede saltar hasta 6 metros de distancia en un solo salto. Estos datos demuestran la grandeza y destreza del tigre, convirtiéndolo en un verdadero rey de la jungla.